Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры. Студи Гогаты Марат, уӕ изӕр хорз. Хуссар Ирыстон абон мысынц Зары трагедийы амӕттӕгты. Дыууын авд азы размӕ Цхинвалы змӕстыты Зары фӕндагыл бынӕттон цӕрджытӕ лыгъдысты сабырдзинад ссарынмӕ. Фӕлӕ сӕ размӕ фесты фыдгӕнджытӕ. Уыцы бон фӕндагыл Гуырдзыстоны ӕфсӕддонтӕ амардтой 36 адӕймаджы. Сӕ ном ссарынӕн абон республикӕйы паддзахадон тырысатӕ дӕлӕмӕ ӕруагътой. Зары трагедийы амӕттӕгты цыртдзӕвӕнмӕ хастой дидинджытӕ. Сарӕзтой митинг ӕмӕ иу минут ӕдзӕмӕй алӕууыдысты. Цы фӕд ныууагъта Ирыстон ацы ӕвирхъау цау ӕмӕ куыд уыди, уый тыххӕй Туаты Владислав ӕрмӕг. Дыууын авд азы размӕ ацы царды фӕндагыл Цхинвалмӕ цы фыдгӕнджытӕ тыдтой, уыдонӕй лыгъдысты сылгоймӕгтӕ, кары адӕм ӕмӕ ма сывӕллӕттӕ дӕр. Фӕлӕ сабырдзинадмӕ фӕндагыл сӕ размӕ фесты знӕгтӕ. Ацы трагедийы амӕттаг баисты 36 адӕймаджы, 12 та фесты уӕззау цӕфтӕ. Чи фӕмард, уыдоны хсӕн 11 аздзыд саби дӕр. Абон паддзахадон тырысатӕ дӕлӕмӕ руагътой. Зары трагедийы амӕттӕгтӕ цыртдзӕвӕнмӕ адӕм ӕрбахастой дидинджытӕ. Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатоли куыд загъта, афтӕмӕй тугкалӕн цау рохуаты никуы баззайдзӕн. Йӕ аххосджынтӕ та никуы ныххатыр кӕндзысты. Я хочу выразить слова соболезнования родственникам погибших и хочу поблагодарить их за то мужество, с которым они все эти годы живут и несут в себе личное горе, семейное горе и горе всей Осетии. Ацы ӕвирхъау цау нымад у Хуссар Ирыстоны историйы тӕккӕ карздӕр ӕмӕ зӕрдӕриссагдӕр цауыл. Гуырдзыстоны уӕды президент Эдуард Шеварднадзе басаст, адӕмы размӕ гуырдзиаг барадхъахъхъӕнджытӕ кӕй слӕууыдысты ӕмӕ тыхми кӕй бакодтой. Уый ныфс радта, фыдгӕнджытӕ закъоны бындурыл кӕй бафхӕрдзысты, уый. Фӕлӕ дзы ницы рауад. Уыцы ныфсвӕрӕн ныхӕстӕ ферох кодтой. Ныр дӕр ма азымдарджытӕ дзуапп нӕ радтой. Эти трагедии относятся и к истории Грузии. Но для Грузии это история позора, история преступления перед человечеством, история, которая до сих пор не дает Грузии того политического мужества, чтобы извинились перед Осетией. Зары трагедийы фӕстӕ Гуырдзыстоны барадхъахъхъӕнджытӕ Хуссар Ирыстонмӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты балӕбурдтой. Фӕнд кодтой Цхинвалмӕ ӕрбабырсын ӕмӕ бацахсын, фӕлӕ ныхкъуырд райстой. Сабырдзинад куы ралӕууыд не фсымӕрон республикӕйы, уӕд ма бирӕ фӕхъизӕмар кодтой Зары трагедийы раззиан сӕвӕрын. Республикӕйы минӕварад арвыста сӕрмагонд хъусынгӕнинаг Уӕрӕсемӕ ӕмӕ Швейцаримӕ. Куыд дзы нысангонд ис, афтӕмӕй Гуырдзыстоны фарсӕй ацы фыдми фыццаг ракӕндыл нымад нӕу хуссарирыстойнӕгты ныхмӕ. Ацы цау баззад куыд ирон адӕмы ныхмӕ геноциды акт, ӕмӕ йӕ рох кӕнӕн нӕй. Туаты Владислав, Гогаты Марат, ахӕм хабӕрттӕ. Пенсион фонды дарддӕр кусынц мадӕлон капиталы ӕрвылмӕйон фиддонтӕ райсыныл. Куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй республикӕйы цӕрджытӕн фадат ис сӕ курдиӕттӕ Уӕрӕсейы пенсион фонды кӕцыфӕнды дӕр хайадмӕ бахӕссын. Ахӕм системӕйыл архайын райдыдтой 2008 азы. Ацы аз та йӕ закъоны бындурыл сфидар кодтой. Ныр уый ӕнцайы ныр 480 федералон закъоныл. Домӕнтӕм гӕсгӕ курдиат бадӕттӕн ис дыккаг сывӕллоны райгуырдӕй афӕдз ӕмӕ ӕрдӕджы мгъуыдмӕ. Фыццаг афӕдзы рдӕгмӕ курдиат куы бадӕттой бинонтӕ, уӕд фиддонтӕ сӕ бон райсын уыдзӕн, цы бон райгуырди, уымӕй фӕстӕмӕ дӕр. Ӕхсӕз мӕйӕ фылдӕр хъӕппӕрис куы нӕ разына, уӕд фиддонтӕ фиддзысты курдиат цы бон райстой, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Фӕрӕзтӕ цӕуынц мадӕлон капиталы сертификатӕн йӕ хицау чи у, уымӕ. 2019 азы мадӕлон капиталы ӕрвылмӕйон фиддоны бӕрц Цӕгат Ирыстоны у 9530 сомы. Уый сывӕллонӕн фӕцӕрыны ӕппынкъаддӕры бӕрцимӕ баст у. Ныридӕгӕн фиддонтӕ исынц 190 бинонтӕ. Ӕдыппӕтӕй пенсион фонды регистрацигонд сты 238 курдиаты. Иумӕйаг фӕрӕзты бӕрц сси 11 милуаны ӕмӕ 900 мин сомы. Пайдагӕнджыты удӕнцойӕн ма пенсион фонды официалон сайты сарӕзтой мадӕлон капиталы фиддоны нымайӕн. Уый руаджы алкӕмӕн дӕр йӕ бон у базонын ӕхцайы бӕрц бинонтӕн цас ӕмбӕлы, стӕй ӕмткӕй райсгӕ иу кӕнӕ иннӕ регионы фиддонты нымӕц цас у, уый. Цӕгат Ирыстоны хи хӕдзӕрттӕ аразынӕн цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ис ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты сӕ аиуварс кӕнынӕн цавӕр ӕххуыс хъӕуы, ахӕм фарстатӕн дзуапп лӕвӕрдтой Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрмагонд ӕрфарсты. Хъӕппӕрис разынд йӕ уӕнг Леонид Шафировмӕ. Уый уымӕн ӕмӕ ныртӕккӕ Уӕрӕсейы хицауад хи хӕдзӕрттӕ аразыны федералон программӕйы проектыл кусын кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Афтӕмӕй бахъуыд цӕрджыты ацы хъуыддаджы фӕдыл сӕ хъуыдытӕ базонын. Сӕрмагонд ӕрфарст ацыдысты 400 адӕймагӕй фылдӕр. Цӕгат Кавказы федералон зылды чи цӕры, ахӕмтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй цӕрджытӕн сӕ фылдӕр хи хӕдзӕрттӕ аразынмӕ ӕмхиц сты. Афтӕмӕй сӕ бон у адӕмон экспертты ном хӕссын, зӕгъынц хъусынгӕнинаджы. Фылдӕр ӕрфарсты бацархайдтой цӕгатирыстойнӕгтӕ. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уыдонӕй 80% загътой, хи хӕдзӕрттӕ нӕ аразӕм кредит райсынӕн бӕрзонд бӕрц кӕй ис, уый тыххӕй. Стӕй иннӕ хӕрдзтыл дӕр бирӕ хца кӕй хъӕуы, уымӕн. Се хсӕн ис ӕнӕуи дӕр кредит райсын зын кӕмӕ кӕсы, уыдоны 10%. 17% та схъӕлӕс кодтой зӕххы гӕбаз асламӕй сӕ бон ссарын кӕй нӕу, ууыл. Цы ран ӕмӕ сӕ цы уавӕрты хъӕуы уым, уыимӕ ма цӕмӕй дзы гӕнӕнтӕ уа хи хӕдзарад уӕрӕх кӕнынӕн. 53% загътой, хи хӕдзӕрттӕ нӕ аразынц, цы зӕххытӕ сӕм ис, уыдоны фӕндагӕй кӕнӕ куыстӕй ӕмӕ ахуырадӕй дард кӕй сты, уый тыххӕй. 44%-ӕн та къуылымпыдзинад у арӕзтадӕн ӕхца кӕй нӕ фаг кӕны, уый, ома ӕрмӕст хӕдзар саразынӕн нӕ, фӕлӕ дарддӕр уым цӕрынӕн уавӕртӕ саразынӕн. Хъалонтӕ ӕмӕ коммерцион лӕггӕдтӕй зӕгъынц. Аххосӕгты хсӕн ма разынд, хӕдзармӕ газ, дон ӕмӕ свет бауадзын адӕмы бон кӕй нӕу, уый. Кӕцыдӕртӕ сӕ ныфс нӕ дарынц бынӕттон хицауады ӕххуысыл. Ӕрфарстыты проценты ма разынд ахӕм хъуыды, хӕдзӕрттӕ саразын кӕй фӕнды, хъӕууон хӕдзарадон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм зӕххытыл. Фӕлӕ уымӕн, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй бар нӕй. Адӕм сӕ фылдӕр нымайынц хи хӕдзар саразын уӕлдай ахсджиаг хъуыддагыл, цӕмӕй ӕндӕр регионтӕм цӕрджытӕ ма лидзой, уый тыххӕй. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар та сси Дзуццаты Зауыр. У Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ӕрдзон фӕдзӕхст бынаты наукон кусӕг. Йӕ куыстӕй афтӕ разӕнгард кӕны, ӕмӕ бархионы куыст кӕнын райдыдта. Ӕмхиц у ӕрдзыл ӕмӕ йӕ цӕрӕгойтыл дӕр. Ныр сфӕнд кодта йӕ хӕдзары хъӕддаг сырдты реабилитацион центр байгом кӕнын. Кӕй дзы дзӕбӕх кӕна, уый йӕм ныридӕгӕн дӕр ис. Дзуццаты Зауыримӕ ӕмӕ йӕ цӕрӕгойтимӕ абон фембӕлд нӕ уацхӕссӕг Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ. Бацӕттӕ кодта ӕрмӕг ӕмӕ ма йӕм бакӕсут. Ацы тӕхсалы нӕ хицау бӕргӕ нӕ уыд. Фырбуцӕй ма йыл ном дӕр сывӕрдтой. Гриша хуыйны. Фӕлӕ йӕ хъысмӕт сӕ хӕрзтӕй нӕ рауад. Йӕ астӕу хъӕдцӕф баййӕфта. Ныртӕккӕ сырд йӕ разӕгтыл быры. Уыцы фыдбылыз ын фаг нӕ уыд ӕмӕ ма цы бинонтӕм цард, уыдон дӕр ӕй фӕсдуар фӕкодтой. Ахӕм хуызы йыл фембӕлд Дзуццаты Зауыр. Цас ахӕм сырдты, хъӕддаг сырдты, чи машинӕ скъуыры, кӕй цуанӕттӕ сын кӕмӕн йӕ мад амарынц, кӕмӕн сӕ бинонты ныццӕгъдынц ӕмӕ сидзӕртӕй баззайынц. Фесӕфынц, ӕнӕадӕймаг ӕххуысӕй амӕлынц. Вот мӕ сӕр уыцы хъуыды рцыди ахӕм центр саразын, центр реабилитации диких животных. Мӕ сын мӕ бон цы у, уымӕй сӕм фӕкӕсдзынӕн. Зауыр йӕ сабибонтӕй нырмӕ сырдты бирӕ уарзы. Йӕ хъысмӕт дӕр семӕ уый тыххӕй сбаста. Скъола каст куы фӕцис, уӕд Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ бацыд зоологыл ахуыр кӕнынмӕ. Ныридӕгӕн Зауырмӕ цӕры бирӕ цӕрӕгойтӕ. Фенӕн ӕм ис дыууӕ куыдзы, гӕды, ӕхсӕз тӕрхъусы, уыг, тӕхсал, сӕтӕлӕг ӕмӕ булӕмӕргътӕ. Ӕвзонг лӕппу цӕрӕгойты хи хъарутӕй дары, фӕлӕ ӕххуысӕн дӕр нӕ нӕ зӕгъид. Ис мӕм зонгӕ ветеринар. Ныхас кодтон нӕ размӕ мӕ сразы начальник этапы дын ныххуыс кӕндзынӕн. Фермӕ размӕ дӕр синичкӕтӕ чи рбахаста, уый дӕр мӕм фӕуагъта гыццыл ӕхца ӕмӕ нӕ сӕ фӕкомын фӕмцӕ тыхӕй батъысынц. Мӕ къухты уыг мын чи радта, уый дӕр мын лӕвӕрдта ӕхца. Ис ахӕм адӕммӕ. Основость куы ахъӕр и, уӕд мӕм дзурын байдыдтой мӕ лӕвар, кӕд дӕм гӕнӕн и, уӕд дам дӕм фӕкӕсдзыстӕм ӕххуысӕй, кӕм дам дӕ материал хъӕудзӕн, кӕм фӕкӕсын хъӕуы исты сырдтӕм. Мӕ такӕ къуыри фӕстӕ экспедицийы цӕуынмӕ ӕвӕццӕгӕн, уыг, ну, уже ссардтон адӕм, чи сӕм фӕкӕсӕн, синичкӕтӕм дӕр, уыгмӕ дӕр. Ну, харёк, ӕвӕццӕгӕн, никӕмӕн ратдзӕн, уый, уый мӕхицӕн баззайдзӕн. Ардӕм сырдты ӕрбахӕссынц сӕ хъысмӕтмӕ сын куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕм. Цӕрӕгойтӕн сӕ фылдӕр вӕййынц цӕфтӕ ӕмӕ рынчын. Зауыр куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ сырдтӕ кӕрӕдзиимӕ хӕларӕй цӕрынц. Нӕлгоймаг фидӕнмӕ йӕ размӕ ӕвӕры бирӕ хӕстӕ. Сӕ сӕйрагдӕр – сырдтӕ дарӕн бынӕттӕ фӕфылдӕр кӕнын. Къуымӕллӕгкаты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм, ныр уал рекламӕ. Эфир ахӕм хабӕрттӕ нӕ программӕ дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм. Нӕ телекомпани Осетия Ирыстоны вокалон телепроект Азар-ма сбӕрӕг кодта йӕ хуыздӕры. Цалдӕр мӕй размӕ не сфӕлдыстадон къорд расидт курдиатджын адӕмы зарынмӕ сӕрӕн чи у, ахӕмты кӕй агуры. Ӕркасты бацархайдтой куыд фӕлтӕрдджын, афтӕ хӕдахуыр зарӕггӕнджытӕ. Фыццаг ӕвзарӕн къӕпхӕнтӕм сӕ курдиат равдисынмӕ ӕрбацыд 105 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕлӕ дарддӕр фӕндаг акодтой стӕмтӕ. Ӕрдӕгфиналмӕ рацыдысты ӕрмӕстдӕр 16 адӕймаджы. Кӕронбӕттӕн та финал, уым архайдтой дӕсӕй. Ӕмӕ цы нӕ хуызы зарджытӕ кодтой, адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой, фӕлӕ сын сӕ арӕхдзинадӕн аргъ чи кодта, уыдоны зӕрдӕхудты ма бацӕуын ӕнцон нӕ уыд. Жюрийы уӕнгтыл стыр хӕс ӕвӕрд уыд. Ныр Ирыстоны ног стъалыйы ном чи хӕсдзӕн, Уазиты Зӕлинӕ уын ӕй радзурдзӕн. Цӕгат Ирыстоны булӕмӕргъ сбӕрӕг ис. Годжыцаты Влада. Тӕмӕнтӕ калгӕ аив хъӕлӕсӕй адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардта. Уыдон дӕр ын аккаг аргъ скодтой. Ацы ӕркасты тыххӕй куы фехъуыста, уӕд Годжыцаты Влада бирӕ нӕ хъуыды кодта. Ныр се ппӕты хуыздӕр куы разынд, уӕд йӕ къахдзӕфты тыххӕй мидбылхудгӕйӕ ӕрхъуыды кодта. Зарын рагӕй дӕр бирӕ уарзы. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ацы ӕркаст радта фидӕнмӕ тыхтӕ. Ӕз ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, уӕлахиздзау суыдзынӕн, уый. Кӕронмӕ нымдзаст дӕн, уӕдӕ дзы кӕй къам равдисдзысты, зӕгъгӕ. Ме мбӕлттӕ мӕм куы рбазгъордтой ӕмӕ мын арфӕтӕ кӕнын куы райдыдтой, уӕд мӕхицӕй амондджындӕр никӕй хуыдтон. Ацы ӕнтыстдзинадыл чызг ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавы. Уымӕй йын ныфс бавӕрдтой жюрийы уӕнгтӕ дӕр. Йӕ аив хъӕлӕсӕн ын жюрийы уӕнгтӕ аккаг аргъ скодтой. Ӕмӕ ныр, куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд архайджытӕ иууылдӕр тыхджын уыдысты, уӕддӕр фӕсмон нӕ фӕкодтой. Тынг мӕ зӕрдӕ барухс ис, мӕн ам исӕфта бирӕ ӕвзонг курдиатджын фӕсивӕд. Раст куы зӕгъон, нӕ уыдтӕн уый ӕнхъӕл, мӕн ам саг ис уыйбӕрц фӕсивӕдмӕ, кӕдоны фӕнды зарын, кӕдон зарын чи афтӕ рӕсугъд, тынг зын равзарӕн абон чи цӕуы хуыздӕр, уый. Ӕмӕ сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй аивады къӕпхӕнтӕм схизой нӕ, цӕмӕй сӕхи сӕрды ссарой, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Жюрийы уӕнгты ныхӕстӕм гӕсгӕ, домӕнтӕ сӕххӕст кӕнын уыди зын. Архайӕг хъуамӕ ӕрмӕст хорз нӕ зарыдаид, цыдӕр хиндзинадӕй ӕнӕмӕнг хъуамӕ бӕрӕг дардтаид. Конкурс архайдтой ӕнӕзарынӕй цӕрын чи нӕ фӕразы, ахӕмтӕ. Сӕ курдиат сбӕрӕг кӕнынмӕ фадат радта Цӕгат Ирыстоны культурон хъӕппӕристӕн ӕххуысы кӕныны фонд. Йӕ разамонӕг Абайты Светланӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, вокалон конкурсӕн уыди стыр ахадындзинад. Ахӕм фадӕттӕ уӕрӕхдӕр кӕнынӕн та дарддӕр дӕр архайдзысты. Фӕсивӕд алыхуызон сты, фӕлӕ иуылдӕр ӕгӕрон курдиаты хицӕуттӕ. Тынг мӕ фӕнды фидӕны сӕ алчидӕр бӕрзонд къӕпхӕнтӕм куы схизид. Ӕнӕмӕнгӕй нӕ зӕрдӕ хсайдта. Нӕ бамбӕхсдзынӕн, архайджытӕй мын иуӕй-иутӕ уыдысты уарзондӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ жюрийы уӕнгтӕ раст хатдзӕгтӕ скодтой. Тынг ӕхсызгон мын у, махӕн стыр кады аккаг у ахӕм проекты кӕй архайӕм, дарддӕр дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Жюрийы уӕнгтӕй уӕлдай ма архайджытӕн аккаг аргъ скодтой телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр. Уыдонӕн уыд бар СМС хъусынгӕнинаджы руаджы курдиатджындӕр архайӕг сӕм чи фӕкаст, ууыл схъӕлӕс кӕнын. Афтӕмӕй адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенткӕ Джиоты Люба. Схорзӕхджын ӕй кодтой сертификат 5000 сомӕй. Уыцы фӕрӕзтӕй спайда кӕнгӕйӕ ныр йӕ бон у балцы ацӕуын ӕндӕр бӕстӕмӕ, йӕхи кӕдӕм бафӕнда, уырдӕм. Мӕ царды фыццаг хатт мӕ бон фаг ныхӕстӕ ссарын нӕу. Кӕд дзы арӕхстӕн, уӕд мын абон ӕнкъарӕнтӕ мӕ зӕрдӕ байдзаг кодтой. Зӕгъын стыр бузныг, бузныг, чи мыл хъӕлӕс кодта, йӕ СМС хъусынгӕнинӕгтӕ чи не вгъау кодта. Уӕлдай бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Цхинвалы цӕрджытӕн, кӕй зӕрдӕтӕ мыл рыстысты, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕркаст рауад уӕлдай цымыдисаг. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдысты, афтӕ апарахат уыдзӕн, уый. Конкурсы руаджы сбӕрӕг сты ӕрыгон стъалытӕ. Тагъд сӕхи концерттимӕ сӕ зарджытӕ адӕмы рӕгъмӕ кӕй хӕсдзысты, ууыл дызӕрдыггаг дӕр ничи кӕны. Уазиты Зӕлинӕ, Бигъаты Роксана, Габуаты Артур. Ахӕм хабӕрттӕ. Аивадӕн уӕлдай аргъ кӕнын хъӕуы, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты культурӕйы къабазы дӕснытӕ. Ӕмӕ кӕд вокалон конкурс азармӕ кӕронбӕттӕн скодта, уӕд иннӕ егъау мадзӕлттӕ нырма разӕй сты. Абон та йӕ тӕмӕны бацыд фестиваль «Ирон зарӕг». Сарӕзтой йӕ Алагиры культурӕйы галуаны. Йӕ аразджытӕ сты республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары минӕвӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй фестивалы бацархайдта 16 къорды, зарӕггӕнджытӕ сӕдӕйӕ фылдӕр. Ам дӕр куыд хӕдахуыртӕ, афтӕ дӕснытӕ. Бӕлвырддӕр мадзалы тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Алагиры культурӕйы галуаны ӕцӕг бӕрӕгбон азӕлдысты дзы ирон зарджытӕ, акодтой сӕ нӕ республикӕйы алы районтӕй хӕдахуыр зарӕггӕнджытӕ. Сценӕмӕ сӕ дӕсныдзинад равдисынмӕ рацыдысты куыд къордтӕй, афтӕ иугӕйттӕй дӕр. Фестивалы архайджытӕ се ппӕт дӕр хӕст сты иу хъуыдыйыл, ахӕм мадзӕлтты руаджы сын фӕзынд фадат сӕ курдиат адӕмы размӕ рахӕссынӕн. Бирӕтӕ фестивалы фыццаг хатт нӕ архайынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ, стыр пайда хӕссы, арӕхдӕр куы уаиккой, афӕдз мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм фестивальтӕ хъуамӕ нӕ республикӕйы ацӕуа ӕртӕ къаддӕр нӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ зонӕм ӕй хоровой зарӕггӕнджыты къордтӕ сты стыр проблематикӕ у, ӕмӕ йыл бацархайын хъӕуы ӕмӕ йӕ адӕмы хсӕнмӕ хӕссын хъӕуы. Зарджытӕй та нӕ фӕндыди зӕгъын, ирон зарӕг алыхуызӕн у, хъайтарты номыл дӕр, кусӕн зарджытӕ дӕр, хъӕлдзӕг зарджытӕ дӕр. Мӕнӕ дыууӕ зарӕджы нӕ бар уыдис ӕмӕ сӕ афтӕ равзӕрстам, цӕмӕй афтӕ бацархайӕм. Ӕдӕппӕтӕй фестивальмӕ ӕрбацыдысты дыууын ӕхсӕз къорды, йӕ архайджыты нымӕц та ахызт сӕдӕйы сӕрты. Се хсӕн алы кары адӕм, иу сӕ кӕны, ирон зарӕг кӕй уарзынц, уый. Ӕз абон зарыдтӕн фестиваль Ирон зарӕг. Азарыдтӕн Иры чызджыты. Уый тыххӕй мын тынг цӕуы уыцы зарӕг. Райдыдтон гыццылӕй ма зарын. Ирон зарджыты фестиваль фыццаг аз нӕ сарӕзтой, ацы аз уыди ӕстӕм хатт. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ йӕ архайджыты нымӕц фылдӕр кӕны. Йӕ амидингӕнӕг у нӕ республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар. Ирон зарӕг абон мах аразӕм Алагиры районы. Тынг ӕхсызгон у районы хицауад ахӕм зӕрдиагӕй кӕй ӕрбалӕудысты нӕ фарсмӕ, уымӕн ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр ӕмбарӕм, цыдӕриддӕр хорздзинадӕй уыдон хӕссын хъӕуы адӕмы рӕгъмӕ. Йер куы зӕгъӕм, горӕты дӕр ӕй арызтам, фӕлӕ уӕддӕр стыр горӕты фылдӕр ис адӕмӕн фенӕнты нӕ, уырдӕм фылдӕр адӕм цӕуынц ӕмӕ район арӕзт кӕй у, уый хуыздӕр у, уымӕн ӕмӕ иннӕ районтӕй дӕр ардӕм ӕрбацӕуынц. Стӕй махӕн нӕ куыст у сӕйрагдӕр хӕдахуыр артисттимӕ. Кӕрӕдзи уынынц, кӕрӕдзимӕ зонгӕ кӕнынц ӕмӕ уый районӕн дӕр йӕхицӕн фылдӕр пайда хӕссы, уымӕн ӕмӕ разӕнгард кӕны хихъӕппӕрисадон куыст чи у, уый. Алагиры районы хицауад фестиваль саразынӕн бакодта стыр ӕххуыс. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ирон культурӕйы рӕзтмӕ ахӕм мадзӕлттӕ хӕссынц стыр ӕвӕрӕн. Ацы фестиваль Алагиры фыццаг хатти раздӕр-иу ӕй Дзӕуджыхъӕуы кодтой, фӕлӕ ахӕм уынаффӕ рахастам нӕ министрадимӕ дӕр, Алагиры хицауадимӕ ӕмӕ ацы фестивальтӕ цӕмӕй районтӕм рацӕуой ӕмӕ дзы фылдӕр адӕм бакӕсой. Ацы бӕрӕгбон абон рӕсугъдӕй ацыдис ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ацы фестивальтӕ кӕцытӕ кӕндзыстӕм ирон зарӕг, ирон кафт, уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцыдысты ӕмӕ дарддӕр дӕр афтӕ рӕсугъдӕй цӕудзысты, уыимӕ тынг уырны. Фестиваль рауад тынг цымыдисаг. Сӕ рӕсугъд зарджытӕй йӕ архайджытӕ уазджыты зӕрдӕтӕ бахъӕлдзӕг кодтой. Фидӕны йӕ фӕнд кӕнынц стырдӕр кӕнын, ӕрбахондзысты иннӕ регионтӕй дӕр архайджытӕ. Афтӕмӕй парахат кӕндзысты ирон культурӕйы ӕууӕлтӕ. Пхалгаты Светлана, Хуасдзауты Алинӕ, Цорӕты Чермен. Ахӕм хабӕрттӕ. Российская студенческая весна, зӕгъгӕ, ацыд Пермы. Фестиваль сарӕзтой дыууын ӕвдӕм хатт. Ӕппӕтуӕрӕсеон студентты хсӕн конкурс архайдтой 3000 адӕймаджы нӕ бӕстӕйы 77 регионӕй. Архайджытӕ сӕ арӕхдзинад ӕвдыстой зарынӕй, кафынӕй, театралон жанры ӕмӕ ӕндӕрты. Ӕдӕппӕтӕй бацӕттӕ кодтой 905 номыры. Уӕлахиздзауты кӕронбӕттӕны кадджын мадзалы схорзӕхджын кодтой гран-притӕй. Ацы аз хуыздӕр командӕйыл банымадтой Татарстаны республикӕйы командӕйы. Жюрийы уӕнгтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы ӕркасты архайджыты цӕттӕдзинад азӕй-азмӕ рӕзы, уыимӕ ма архайджыты нымӕц дӕр. Сӕйрагдӕр та Уӕрӕсейы фӕсивӕды хсӕн студенческая весна кӕй хонынц, уыцы мадзал у ӕппӕты ахсджиагдӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр. Конкурсы архайдтой Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Командӕ «Народный танец»-ы номинацийы рамбылдта ӕртӕ хӕрзиуӕджы. Фидӕны студентты хсӕн ӕркаст кӕм уыдзӕн, уый сбӕрӕг кӕндзысты июны Стъараполы. Ӕмӕ ма боны мгъуыдмӕ республикӕйы цы рцыдис, уый тыххӕй цыбырӕй радзурдзыстӕм. Хабӕртты хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, ахсджиагдӕртӕ нӕм кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Мӕскуыйы Сырх фӕзы абон сбӕрӕг кодтой пионерты змӕлды нӕуӕдзӕвдӕм юбилей. Йӕ фӕлгӕты ӕрыгӕтты снысан кодтой пионертӕй, се хсӕн Цӕгат Ирыстонӕй сабитӕ дӕр. Ӕдыппӕтӕй дзы архайдтой Уӕрӕсейы 35 регионӕй минӕвӕрттӕ. Мадзалы архайджыты схорзӕхджын кодтой хъӕугӕ символикӕ, Георгийы номыл лентытӕй. Бабастой сыл сырх галстуктӕ дӕр. Пионертӕ чи сси, уыдон ма арт дӕр бахордтой. Уый фӕстӕ концертон программӕ. Нанотехнологиты рӕзты фарстатыл ӕрдзурдзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты раззагдӕр ахуыргӕндтӕ. Конференцимӕ ӕрӕмбырд уыдзысты бӕрнон кусджытӕ ӕгас Уӕрӕсейӕ. Ныхас кӕндзысты микроэлектроникӕйы ӕууӕлтыл, ног ӕрмӕджытӕ ӕмӕ нанобиотехнологиты пайдайыл. Уӕлдӕр ахуырадӕн уый фӕдыл цавӕр хӕстӕ ис, уый тыххӕй дӕр дзурдзысты. Мадзалы сӕйраг хӕс у кондады къабаз нанотехнологитӕй сифтонг кӕнын. Цавӕр фадӕттӕ ис, уыдоны тыххӕй дзурдзысты Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕйы профилон комитеты сӕрдары хӕдивӕг Гаджимет Сафаралиев ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фыццӕгӕм июнӕй фӕстӕмӕ курдиат бадӕттӕн ис Хъӕбӕлоты Билары номыл сӕрмагонд паддзахадон стипенди райсынмӕ. Снысан ӕй кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады уӕнгтӕ. Сӕ бон дзы архайын у уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕй ахуыры хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи ӕвдисы, наукон-иртасӕн куыст чи кӕны ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон сфӕлдыстадон ӕркастыты, фестивальты ӕмӕ олимпиадӕты уӕлахиздзаутӕ чи систы, уыдон. Сӕрмагонд гӕххӕттытӕ бадӕттӕн ис 30 июльмӕ. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, Хъӕбӕлоты Билары номыл стипенди снысан кодтой 2008 азы. Йӕ бӕрц у 10 000 сомы, фидынц ӕй иу ахуырадон аз. Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ рацыдысты рейды. Басгӕрсты фӕлгӕты сбӕрӕг кодтой фӕндзай закъонхӕлды. Электрон тых чи давта, ахӕмтӕ. Уый ӕхцайы абаргӕ у 2 милуан сомы. Энергетикты ныхӕстӕм гӕсгӕ фылдӕр электрон тыхтӕ давынц хи хӕдзӕртты цӕрджытӕ. Ацы хатт скодтой 45 акты. 2010 азы Цӕгат Кавказы энергойы кусджытӕ сарӕзтой 669 рейдӕй фылдӕр. Цы закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой, уыдоны руаджы ӕххуыс цӕудзӕн сӕрмагонд мадзӕлттӕ саразынӕн. Таймазты Мӕдинӕ рамбылдта Европӕйы кубок дзюдойӕ. Ерыстӕ сарӕзтой Оренбурджы. Уӕлахиздзау 70 килограммы онг уӕзы категорийы сси не мзӕххон. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрады пресс-службӕ. Уымӕй уӕлдай ерысты ӕвзист призер нӕлгоймӕгты хсӕн сси Дыгуры Алан. Спортсменты бацӕттӕ кодтой дӕснытӕ Беккуызарты Алик, Айларты Ирбег ӕмӕ Джиоты Герас. Ӕмӕ ма спорты тыххӕй иу хъусыггӕнинаг. Цӕгатирыстойнаг боксер Айларты Зауыр сси дунеон чемпион. Уӕлахиздзауы ном хӕссыныл тох кодта Африкӕйы ӕмӕ Францийы чемпион Камерунӕй Стив Тангана Момоимӕ. Ерыстӕ сарӕзтой Краснодары профессионалон боксы изӕры фӕлгӕты. Айларты Зауыр дыккаг раунды йӕ ныхмӕлӕууӕджы арвыста нокауты. Афтӕмӕй сси ӕппӕтдунеон боксы федерацийы WBF-ы чемпион. Уӕлахиздзау йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй тохмӕ йӕхи рагӕй цӕттӕ кодта. Йе нтыстдзинӕдты фӕстӕ цавӕр фӕндтӕ сӕххӕст кӕндзӕн, уый тыххӕй дӕр радзырдта. Байхъусӕм мӕм. Хыл кодтон камеруйнаг боксеримӕ, тынг тыхджын уыди лӕппу, йӕхи дзӕбӕх бавдыста уже. Мах дӕр нӕхи дзӕбӕх нӕ цӕттӕ кодтам. Цӕттӕ кодтон мӕхи Мӕскуыйы, мӕ тренеримӕ Андрей Чирук йӕ ном. Дыууӕ мӕй цӕттӕ кодтам. Нӕхи дзӕбӕх бацӕттӕ кодтам ӕмӕ Хуыцауы раджы рамбылдтам. Йе ртӕ хъуамӕ хӕдзармӕ ӕрбацӕуон, гыццыл балафон ӕмӕ та ногӕй кусгӕ райдайӕм тренировкӕ кӕнын. Нырма тӕккӕ нӕ зонын, иннӕ тох кӕд уыдзӕни ӕмӕ кӕм уыдзӕни, фӕлӕ тӕккӕ хъуамӕ мӕнӕ мӕ менеджертимӕ бадзурӕм, адзурӕм цы куыд ӕмӕ уым уже фендзыстӕм. Главное, мӕнӕ ацы тох рамбылдтам ӕмӕ Хуыцау раджы афтӕ цы нӕ хъуыди, уыдон скодтам рингы. Нӕ программӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Райсом цӕуыл дзурдзыстӕм, уый дӕр уын фӕнысан кӕндзыстӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дарддӕр ӕмбӕлы районы цӕрджытимӕ. Ацы хатт радон ӕмбырдмӕ ӕрбацӕудзысты Змейкӕйы цӕрджытӕ. Цы сӕ тыхсын кӕны ӕмӕ цавӕр исаг фарстатӕ сӕм ис, уый тыххӕй базондзыстут нӕ райсом ӕрмӕджы. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз та балц кӕндзӕн Рахизфарсы районмӕ. Уым сӕрдариуӕг кӕндзӕн сӕрмагонд ӕмбырды. Ныхас дзы кӕндзысты социалон-экономикон фарстатыл. Нӕ уацхӕсджытӕ ма уын хъусын кӕндзысты. Проект «Открытое правительство» фӕлгӕты райсом журналисттимӕ фембӕлдзӕн Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Къабазы ахсджиаг фарстатыл дзурдзысты нӕ телекомпанийы эфиры дӕр. Спорты галуан Манеж-ы райсом кадджын мадзал байгом кӕндзысты адӕмон хъӕзтыты ӕмӕ национ спорты хуызты фестиваль. Архайдзысты дзы Цӕгат Кавказы федералон зылды минӕвӕрттӕ. Райсом бӕлвырддӕр. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фембӕлдзыстӕм.